Silaknai, silaknai hinwi jeswk phano chirikhogwi rwchabwi tongthwng, tabuk tai thwkliya, silaknani kunu chance kwrwi kha borokni. To kaham kok tinini sal jora chwng Tiprasa rokni bagwi belai kheno kwplaini sal, hinkhe ang kok thaisa thainwi sana muchungo. Ani bwkhao je uansukmani je ang omo hai wngna nango hinwi uansukmani, abo wngkha, thik ase, chwng tini kwplai wngkha. Chwng kwplai wngkha hinwi simi rwchabwi mwsalaiwi tongthoklaiwi to chuk glak hai diba na. Tini si mwsawano, khwna si mwsawano, soni mwsawano, ek sapta mwsawano, ek mas mwsawano, ek bosor to chwng mwsawi rwchabwi tongwi man glak. Hinkhe ang je kwplai wngnai leaders rokno kok kwcharna muchungo. Ang kok kwcharmani karon hinkhe ang khwnaka je maximum leaders rokbo ani videos rok naiphu borokni nijini wife eba borokni jaiti gosti rokno ano khuk baithang bai saka. Hinkhe khatungo ang hambai ani videos rokno aswk chajagwi naimani bagwi. Ang sana muchungo tabuk to kaham hamya bahan bekreng bebakno chini si hai diba na. Hinkhe chwng bai chwng sabo besi kwbang masa hinwi segwi chalai khe wnglai glak do. Ang kok khitari kok sai tongo je bujinai bo kaham kheno bujiwi tongo. Chini manthaino chwng chini bontokno, mane public ni bontokno public no charidi. Leaders rokni bagwi, neta rokni bagwi, borokni bagwi already no tongo borokni, borokni kaham salary tongo, borokni hoito ba side side income tongo. O samungni bisingtwino, o lamani bisingtwino hai diba na. Phiya je public ni bagwi hinwi phaimani abo public no no rinani wngthwng. Kwbangma borok kaham hamyani khugono chwng khwnao, mane kok silchamung khwnao je 5 bosor nai tongkha ADC area o kunu development kwrwi hai rai hinwi. To, norok je election ni swkang kok rimani lukurokno je swmai tangmani, swmai chamani, omo hai, omo hai rinai, sujug subida khai rinai, kaham changes tubunai, omo hai hinwi norok je kok rimani, amorokno pura khlaina wngthwng. Tai o kokno simi lukurokno khwnariwi, lukurokno phunugwi jora kataina ta wngthwng je fund sokphaiya, fund sokphaiya, fund sokphaiya hinwi. Ang sana muchungo kha kwrak khlaiwi, kiriya khlaiwi je public ni bagwi simi da fund sokphaiya. Neta rokni bagwi, neta rokni bihik bwsa rokni bagwi hinkhe bahai khe sujug subida, bahai khe fund sokphai, bahai khe chwng lukurokni bagwi hinkhe bahai khe sokphaiya wng. Chwng mana jora khe chwng tangwi maya wng, tamni bagwi maya wng. Chwng sini si, chwng riwi si norok, norokni naithok jagao, kaham jagao achugwi AC chawi, aram khlaiwi, chosma kosom thubwi, gari kotor kotor kawi berai ma tongo. Sana thangkhe chwng public ni thani si norokni power. Hwnkha hwnkhe khlai phunuk di, 1 mas 2 maso samung khlai maya, 6 maso bo da khlai maya, 1 bosoro bo da khlai maya, 5 bosorni bisingo bo da nwng khlai thangwi maya. Jotono nijini bohokni bagwi samung khlaio, jotono chao, jotono khatio, jotono narago. Haiphano nini bontokno nwng khatiwi mankhe khati di. O tei kaisani bontok sok phaimani no nwng aroni no khaiklaiwi, khaiwi, naragwi, segwi chao hwnkha hwnkhe le obo tam sanai, mane karma. Karma yang masingo no nukjago, yang masingo no phunukjago. To ani koimung aswkno je chwng tongthoknai, chwng rwchaplainai, chwng mwsalainai, haiphano norokni samungno norok khlai phunukna wngthwng. Khlaina muchungya phano wngwi tongthwng, phunukna bagwi phano khlai di. Tobo khlaijak kha bile, tobo public ni bagwi kaham wngkha bile, khlai di. To naisingwi tongnai sabo bwswk, bwswk jora tei samung kaham khlai man. Ang to tabuk tei siring khe tongliya. Ang sanai, ang sawi no thangsinai. Ani kami o tamo sujug subida tong kwrwi, lama bwtwi, twi hor bwtwi, current bwtwi, ang sanai. Ang tabuk sasinai. Last but not the least, ang kaisa kok sana muchungo je Ano baksa baksa hino, social media content creator twtwi aswk omo hai kok rok ta sadi, ulo khe jwngjalo kwlainai se. Ang to keboni segwi chaya, ang to kebono kok hamya saya, ang to kebono kok siljai saya. Ang just ani expectation no se ang sawi tongo je chwng tangwi vote riba, chwng chini manthai mana bagwi rio, chwng sujug subida ni bagwi rio. Obviously sannai chwng, he diba na? Hwnkhe omono ang tam sanani bagwi, o, acha, social media content creator, je khwnaya khurok khwnana wngthwng. Ang waisa o bo kok rijak, jephru ani 5 lakh followers wngnai, 500K followers wngnai, aphuru ang sak sakno social media content creator hwnwi ang uansugwi nanai. Tabuk hwnkha hwnkhe norok je hintwi Facebook o video khaijao, Facebook o riginai phaljao, norok jespan hindi ang kunu wngjakya. Phiyaba jephuru ani 5 lakh followers wngnai, aphuru ang sak sakno ang social media content creator hwnwi uansuknai. Tabuk ang je tong, ang obono ang tabuk sak sakno kunu hwnwi uansukya ko. Norok uansugo je 100K followers wngkha, kaham content creator hwnwi norok uansugo hwnkhe abo norokni uansukmani do, hambai aboni bagwi. Phiya ang sak sakno ang tabukbo ang content creator hwnwi ang swbo saya ko, ang uansugwi bo naya kho. Hwnkhe khoroksa chwla sao, "O ma, omo tabuk wngnaya," hwnwi. Tabuk wngnaya, tini wngnaya, khwna wngnaya. Ang kwthang tong sakle wngnai bwle. Ha, ang buri rawi hoiwi kwlwijak phuru phano 500K followers wngnai bwle. To ang a jorano naisingnai. Hambai norok jotono. Ani kogo chaya tongkha hwnkhe to norok nakardi, and ang saimano norok nakarnai, hwnkhe hope khaio chaya to kwrwi hwnwi ani kogo. To norok bahai nangjak comment khai sadi, tai muchung khe video share khlai ridi. Hambai.